Naaiv yie mbuo aengx caux Redding daaih mbatc mbiauz loh. Caux jienv nyei domh nauz dorh jienv yie mbuo mbatc mbiauz. Hitv dangh gaax yie mbuo mbatc duqv nyungc mbiauz, mbuo yietc zungv tengx mangc oc. Deix video naaiv muonh nyei lorqc, yie mbuo daaih zuqc nzunc taux norm njang naaiv, Redding njang naaiv mbatc mbiauz muonh dingc aqv. Ih hnoi naaiv mbuo jiez sin aanx dien dauh wuov, nyutc mbuo hnoi hlang haic loh. Ziouc jienv mienh nyei. Mv baac mbiauz aengx gauh aanx yie mbuo maiv lorqc. Daaih mbiauz aanx nyei baengh hmuangx nor zoux พอดี orqc. Naaiv ziangh hoc yie mbuo cuotv jauv daaih faaux cuotv maengx, nyuonh lorz mbiauz. Daaih ok nyei, maaih deix mv baac mv ndongc haaix. Taux mbatc mbiauz dorngx loh. Yie zoi njiec huaav ndoqv gorngv domh mbiauz naaiv. Hitv naaiv laangh nyei mv bung naaiv, ziux mv zuqc yie mbuo mbatc mbiauz, kuh mbatc mbiauz nyei. Caa kuaix jienv bungx taux ndoqv liuz nor, mbuo hnangv naaiv nanv jienv mangc, muangx jienv, muangx jienv gorngv mbiauz yietv nyanc nor mbuo haiz naaiv. Zaaix piomx daaih huaav. Mbiauz nyanc ninh diux naaiv. Fai ninh fengx gorngv mbiauz mv zuqc. Jiex jiex deix fai naaiv? Mv jiex jiex. Haiz mangc gaax mv maaih gaeng fai maaih. Mbiauz, mbiauz gaeng, mangc gaax ninh, mangc gaax jaaix gu'kuotv ok aqv. Naaiv ninh liev guangc nyei, mv liev guangc nor mbuo fengx zuqc ninh. Mbiauz faix mv beuv. Ov, wuov ninh duqv mbiauz loh. Manc duqv. Gaux nyei hnangv mangc daaih. Mbiauz baeqv, mbiauz baeqv, mbiauz baeqv buatc baeqc nyei. Yie buatc nyei, buatc mbiaangx huaav guaax baeqc nyei jangv. Mbiauz baeqv wuov. Ov, mbiauz hlo deix huaav wuov. Ov, hlo nyei oc. Mangc gaax. Duqv daaih. Ov, mbatc duqv daaih loh mbiauz. Ga'sie duqv duix niaa, naaic maaih jaux nyei mborqc. Duqv zoux soiv hnangv. Mangc gaax, mbuo mangc gaax wuov. Daaih maaih, daaih maaih ga'sie hlo orn daaih mbiauz ga'sie daaih junc nor. Seix gaax. Daaih yie daaih siou. Ov, sun houc ngau ngau nyei. Wuov, mbiauz nyanc jienv ninh diux wuov. Ov, aengx mbatc duqv mbiauz loh. Aengx mbatc duqv, aengx mbatc duqv dauh aqv. Jangv duqv dauh liuz, ih zanc aengx duqv dauh aqv. Ov, gaux nzengc, gaux nzengc. Zorqv orv zorqv hnaangx daaih kungx yiem dapv nzuih naaiv guangc aqv. Gaux, gaux lorqc, gaux. Wuov dauh hlo zoux baac jaa ninh faix hnangv oc. Diem jienv ndaamv, ndau daqv, wuov hlo nyei, hlo nyei hlang nyei, wuov hlo nyei mv dauh, mv dauh ganh mbiauz, mv dauh wuov nyei mbiauz zingh siqv. Daaih, o, gaux nyei lorqc. Gaux nyei. Mbuo nyei corc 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 nor. Jangx gorngv waac nyei nor. O, gaux lorqc. O, gaux, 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 gaux. Mv dauh dongh kuv nyungc mbiauz orv mbiaangc. Mbiauz orv mbiaangc. Naaiv mbiauz zingh siqv nor nyungc naaiv. Buatc nyei nqimh guangc haic aqv. Ni, norm ganh norm aqv. O, naaiv caux ga'sie nyei lorqc daaih. Jangx gorngv zuqc nor dongh naaic zungv daaih kuaix jienv lauh. Nyanc ndo deix nor, yietv fengx duqv deix. Buo dauh mi'aqv. Ndau hitv mienv, ndau hitv taux buatc mienv, mienv hitv buatc njiec deix, deix duqv buo dauh liuz, hmien njang. Hitv nzengc. Buo norm gaeng buo dauh mbiauz nyei. Haiz, da'naaiv hengx faaux deix mangc gaax. O yo, mangc gaax naaiv. O, gaax. Singx jaa dauh wuov ndaangc wuov ziux go daaih. Gaux nzengc lorqc. Wuov dauh hlo daaih gaux mbuo deix faix gaux nzengc lorqc. Gaux nzengc lorqc. Naaiv dauh hlo daaih. O, naaiv gengh lomh zingh hnui maah orqc. O nyei, ndau ga'sie duqv duqv nyei. Zungv buatc jaax lomh deix i dauh. Mv deix dauh zungv lomh ninh nor. Mbatc duqv buo dauh nyei. Aengx caa 12 dauh liuz gaux yie mbuo buo dauh license aqv. Naaiv deix gaax ngau ngau nyei wuov. Naaiv benx norm horngz, horngz se ndiev. Mangc gaax ndau wuov ken jienv mbiauz deix gaax ngau ngau nyei. Haaix nyungc mbiauz mv hiuv aqv, dangh mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Nyei diqc gan zoi jienv ndie liuz mv gaengh duqv. Ninh qaqv daaih benx siepv daaih maah. Mangc gaax, mangc gaax. Yiem ndau ga'ndiev, taux ndau ga'ndiev daaih. Mv kuaix lorqc. Ninh duqv dangh gaax. O, ndutv nyei. Ndutv mbuo dangx, dangx mbuo ndutv mbuo hiuv. Aa yie, naaiv haaix nor? Bungx jienv ninh. Naaiv seix hnangv oc. Mangc gaax ndau mv njuonv, mangc gaax naaiv zorc. Aa yie. Dangx nyei domh naaic. Dangx mi'aqv niaa. O, naaiv ga'ndiev bung wuov nziex lauh daaih oc. Jangx mangc. Mbiauz nyanc hitv diuh. Yie mv haiz ken diqv dien mangc gaax yie yaauc yaauc nor yiem. Maaih diuh hlaang ba'laqc njorngh ninh. Ninh ken jienv. Mv gaux, mv zuqc beiv dauh. Faix gorngv dauh faix gorngv. Naaiv taux ga'ndiev nyei. Zorqv nqimh yangh ga'ndiev bung daaih yietv mbienv diux. Faix gorngv diqv dien. Nzamv cuotv nzengc, nzamv cuotv mbiepv nzengc. Mv kuv naaiv ninh siang-diuh gaan. Mv gaengh maaih nduov mbiauz nyanc jiex nzunc. Mv gaengh guaengx nzunc ndoqv, ih hnoi ga'jang guaengx. Dangh mangc gaax, ndongc haaix maan fai haaix norm hiuv aqv. Mbiauz nyanc diux, mbiauz nyanc gaeng. Mangc gaax. Mbiauz guai nyei, mv douc naaiv nyanc gaeng hnangv zinh ndaangc. Oi. Faix. Mbiauz faix daaih naaiv. Jienv zorqv norm siang-gaeng, o, yiem nyei naaiv gaeng zuqc. Ninh ganh dingh liuz mbuo mangc. Siang-diuh gaan oc. Nyei diuh. Naaiv dangh duqv nyei diuh hlang. Deix nyei mv dauh daaih gaux nyei. Mangc gaax gamh tan zuqc naaiv, dingc bungx jienv oc. Dangh gaatv zuqc, gaatv zuqc diuh hlang. Daaih zuqc ndamv nyei mv dauh. Gaux nyei, hlo nyei. Nyanc diuh sienx gau, duqv mbiauz dorn oc. Naaiv ninh seix gaax maah. Siang-diuh gaan duqv daux nzunc aac. Mbiauz naaiv oc naaiv. Bingx jienv naaiv. Bingx jienv naaiv naaiv. Siang-diuh gaan mv baac duqv mbiauz daaih loh. Dauh mbiauz mbuo muangx waac nyei mv dongz bueix jienv naaic. Yie la'zuov mbuo ninh mv dongz. O, naaiv daaih ga'sie nyei, naaiv lauh, naaiv lauh daaih. Se gaax duqv ken dauh nyei loh. Nzengc mingh zoux nyanc loh, mienh muoz. Mv deix cuotv naaiv mbuo mingh dingh naaic deix nyei. Tor jaqv, janx camv gau zuqc zuov janx. Mbiauz taux biauv daaih liuz, dox jienv naaiv hnyangx daaih zoux nyanc loh. Duqv biei dauh mbiauz daaih deix mbuo nzuonx daaih zoux nyanc aqv. Nduov wuov, yie mbuo gengh mingh mangc jienv baac daaih zoux nyanc hnangv ih hnoi naaiv. Hlo deix nyei. Mbuo hnyangx mbiauz mv longc nzuqc mbuo naaiv. Naaiv bung naaiv. Longc nzuqc hnyangx mbiauz. Mv deix ga'naaiv hnangv gaux. Maaih nyungc ga'naaiv nor ziex kang naaiv maaih guaa mbiauz jiex siepv nyei. Yie guaa liuz naaiv ninh nzengc aqv. Naaiv ninh dapv jienv wuom guaa naaiv nduov wuov jiex ninh mv mbiaatv mienh. Sie maaih nyungc maiv hiuv, ba'laqc hlo hnangv maaih doic japv. Koi daaih mangc gaax. Yo, naaiv kang naaiv naaiv mv nzungh hec gaax. Mbiauz mbau hlo hnangv nor ni. Mbiauz junc gorx naaiv. Dangv dongh naaiv, hlan nyei naaiv. Hlan nyei naaiv, mbiauz dangv nyei naaiv, mangc gaax naaiv. Mbiauz dangv naaiv kuv jiex oc. Naaiv njaih nyei dangv wuov zorqv bun jienv ninh mbuo dongh naaiv maah, ih zanc njaih mv maaih dangv maah. Nor ninh mbuo duqv nyei. Njaih, ih zanc naaiv njaih yietv maiv doic naaiv diuv njiec ndiev ndoqv lorz ninh mbuo dangv naaiv. Nzauv doz jienv norm norm. Naaiv mbuo hemx nzengc lorqc, gengh nyanc duqv nzengc. Mbuo gaeqv daaih normh daaih liuz mbuo caux mbiauz zouv, caux jiu siang mbiauz zin daaih caux daaih normh. Kuv dingc norm taaih naaiv. Nzueic dingc guaax deix gaeqv mv nangc taux. Naaiv camv daaih mbuo duqv gaeqv kuaaiv yaac mv hiuv. Gaeqv buangv norm bun naaiv gaux nyanc. Mangc gaax naaiv ba'datc nzueic gorx naaiv. Yo, mangc gaax jaa ninh gaeqv duqv yietc bun nyei daaih mbuo caux mbiauz zouv. Naaiv ninh kaav jaa mingh liangx nzuonx. Hnangv nzuonx mingh gaeqv nyei. Naaiv yie naaiv ga'maeqc ndeic naaiv. Maaih dopc maaih maeqc. Maaih ziu lomc. Ndaang nyei. Zien, ndaang. Ndau deix naaiv ninh gorngv heuc normh nzaaih nyaux nor fai? Normh nzaaih nyaux. Normh nzaaih nyaux wuov maaih deix heuc korqv biotc. Maaih deix heuc baeqc citv. Baeqc citv naaiv. Haaix nyungc haih gorngv nzengc. Mbuo ganh mangc gaax dongh wuov. Buangh zuqc heuc korqv biotc deix se gorngv korqv biotc, buangh zuqc normh nzaaih nyaux deix heuc normh nzaaih nyaux, buangh zuqc baeqc citv deix heuc baeqc citv. Buangh zuqc juoh citv deix heuc juoh citv. Yo, mangc gaax mv nzong, ga'naaiv mv nzong heuc nzueic dingc. O, naaiv nyungc biouv mbuo hnangv jiex nor. Naaiv ndiux nzoih nzengc wuov, ziex norm nyei. Ndiangx-normh ndaang. Daaih ninh mbuo nomv nyanc aqv. Duqv daaih. Gaav bieqc daaih an jienv maaih naaiv. An jienv maaih naaiv nomv naaiv liuz, beiv lorqc ninh mbuo. Catch and eat naaiv, cook and eat naaiv. Gengh diex naaiv domh mienh. Mangc gaax naaiv. Mv deix naaiv nor. Mv deix naaiv. Hngaqv daaih zin zin daaih aengx opv daaih an jienv ga'naaiv ndaang muangx daaih nor kuv dingc aqv. Liuz mbuo aengx zin deix caux ba'datc dueiv zouv. Naaiv laatc zin nzauv liuz dangh zin. Zin daaih caux wuov, zin daaih caux ba'datc normh. Mv deix naaiv nqen ziangx daaih dangh yie mbuo opv opv nor, zin daaih aengx opv daaih nyanc kuv dingc naaiv deix mbiauh orv. Mv deix naaiv dongh cingx wuov hnyangx jangx wuov oc. Naaiv, naaiv, naaiv deix jienv zoux. Mbueix mbueix, ba'datc normh caux deix mbiauh zin. O, naaiv ninh zoux soi wuov. Naaiv gorngv heuc fun-caauv nor. Hnangv nor naaiv kuv aqv, hlang jiex, gan daaih mbuo naaiv ok aqv. Gan mangc loh. Sueih wuov ziouv eix. Gaax ninh mbuo i hmuangv naaiv gengh se hnyouv ndaauv, hnyouv longx hnyouv ndaauv. Fanh mbuo mienh muoz taux naaiv ninh mbuo daaih dorh jienv mbuo mingh wuov lorz nyanc lorz hopv. Faix oc naaiv. Zaux. Maaih nyei, maaih nyei. Daaih naaiv, biauv-ziouv hnyouv ndaauv, biauv-ziouv hnyouv jangv, daaih maaih kaeqv mienh, mienh muoz daaih lorz. Saeqv laaix saepv laaix. Ov, mangc daaih gengh kuv hoz naaiv. Mv caeng naaiv dongh ba'datc caux mbiauh zin wuov. Jiex daaih mv caeng naaiv dongh mbiauh opv wuov. Opv ziangx liuz naaiv dangh duqv nyanc aqv. Mv deix naaiv dongh wuov zoux mbiauh soic wuov. Uv youz naaiv maaih daaih hnyouv baengh oc, mangc gaax ninh, ninh mbenc daaih fih ndongx nyei naaiv. Buo nzomc naaiv fih ndongx nyei. Yie mangc jienv gaax, dongh haaix nzomc gauh camv, zueiz haaix nzomc naaiv mangc buatc fih ndongx gaax zueiz haaix duqv. Ov, mienh muoz-doic, buatc liuz daaih ceix mbuo nyanc oc, zoux ziangx. Zien dingc aqv. Ready naaiv mbatc mbiauz daaih nyanc mbiauz, mbatc mbiauz mbuo nyei. Yie zungv zong, yie zungv naaiv ndaangc naaiv mbuo gorngv waac. Laengz zingh domh nauz, domh nauz domh mienh mbuo. Uv youz. Longx hnyouv aengx duqv buangh baan, yie taux maaih ngaanv mbuo ganh gapv doic. Iu Mienh ziec bung daaih nzoih, Iu Mienh ziec bung daaih nzoih, daaih gapv jienv doic lomh nzoih weic buatc.